Bangpharo chekroi sar, lote ne nangkroi dun ne kesar le kesar lo. Apot chekroi sar si bisar pusi, ne pen ke ne de chepangtangte, anangpharo pen chekroi sar lote ne nangkroi dun, ansi ne me cho. Katharbura ne chingvai lo, dam nangne, dak chingtong ta, netum chingvai la. Komat, dak Ronghang atum pachingthum ko. Mati, pherangke Ronghang, Rongpi atum pherangke lo ta, Ronghang atum pherangke mandet lo. Mandet lo. Lapen ke, neli ke pu le alangtum si chipu. Ne, alangtum si mejan si chipu nang ke Rongpi atum pherangke ke. Rongpi atum akathar riso ke. Ha Rongpi atum chedam pu. Ne si kapadok un tu. Kok nang le kok nang lang bong yo kok nang mi la pau chi bu na. Hor nang pichu na. Pusi ne pulo. Asi abahak asenami atum pulo. Nani lake ha rechor balong pon nang pusi. Pondetlo. Amatsi nang ta adim lang lang te chini. Amatsi Rongpar Sino abang ke lapu keso lusi kedo. Amatsi alangli si sabigot. Amat arak kilone, amek kejang apilone. Asabi aning along chebaikok pusi pu. Amat bang angkrak jokok abadi. Amat bang angkrak panji pulo bangso sabi kolo, kami pulo bang kaju. Kaju lo ke theklo da. Ne nume ke chepethek ne, aro ke chepethek ya lai ta. Recho pu, ne chepethek pu NTC na ha, akona ta ne kap ke pin. Te chekroi sar si bisar pusi alangtum. Pedam nangji, pedam nangne, ingtung nangji, ingtung nangne, pedam nangji, pedam nangne ta. Alam pharo, ali nang pusi arjukri. Amatsi netum chingvailo, amatsi netum kedam bang kethom. Katharbura ne, lapen Rongcho Kathar. Amatsi suri pho ke Jangthu Kathar do, idalo suri pho ke peklang nangji pu. Suri pho ta Katharbura alongsi ma ve. Suri koi. Suri koi ra pho. Suri koi ra pho lo halaso aphrang bang suri koi non. Aphrang koi. Anon la pi suri pho, suri koi ra pho. Hukum hangpo, hukum langlote, nangtum nam. Amat tangka bang non, ha council nang non, la motor, Jangthu Kathar aphan, tangka nanglodunpo. Si council vurdamlo, suri koi. Ne, suri koi. Amatsi Katharbura pen chingvailo, laso alam bang, mo, pacholo atum nangji pulo, amatsi alam Orsing Timung along nang borchulo suri pho. Ne, amatsi hala suri pho bang si Jangthu Kathar, sa kejun dorchilo, suri koi vanve. Ne, vanvet, lapensi neke sartanglo, neke araki ta do, amatsi ne buhurem thai pusi Katharbura aphan dai ve. Suri koi. Suri koi. Pive. Pive. Anke alam puthak abang ke, alam ke, Jangthu Kathar nangji, Solebor nangji pulo ta, Solebor nangpilo, ta, Jangthu Kathar abang ke nangpipo pu chon ala nangpipela. Ne, ala nangpipela ke, lang ke thaile ke meta kali, meeting le kang ani bang. Anke hala mane babu sa abang ta chang om pide, mane MLA along CM along ta hang om pide ko pulo ke dun. Karbi Recho aphan kapasun lapan akejoi lo ma? Dei, anuttin ta theklonglo. Karbi Recho aphan kapasun kejoi pu kopi alam lo? Tangka pharo pho chodet pen Recho aphan kapasun la nangtum chedondun ma? La me ma? Rat atum. Lasi lapu aso asa alam pensi Karbi Recho aphan kapasun pulote netum ha Jeroi along kedokok, komane habe, komane bortimen, komane abasapo pulote, laso ateng langdam pulote, komane ahem hor ibong junap den pen tong kapasun nangji aron ahisap si vangji pu laso ateng langdam pulote. Lasi lapu ke chokche. Labangso apor mentu ne ba alangtum nangkehangji mate nangkephaji mate nangkepiji abang ke mo apor si nangthanpo pusi ne. Kadokave la media kelang arat mate social media kelang arat atum aphanta la ansi neli lamthe mate press meet abang ke lamklar abang ke lapu-an si nelitum ahin pen ke paklang.